بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Тахана вай дуьйцур долу гӀазот, иза ГӀазватул ГӀаба олуш долу гӀазот ду иза, хьуьнах дина гӀазот аьлла. ТӀаккха хӀара гӀазот, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Хьудайбият хиллачул тӀаьхьа дина, и барт цигахь хиллачул тӀаьхьа дуьххьара дина гӀазот ду хӀара. Бахьана хӀун дара хӀара гӀазот хила? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Мединат гондахь хьун хилла, цу хенахь хьун йолуш хилла цигахь. Цигахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ежаш, эмкалш хилла, шура луш йолу эмкалш. Цига тӀехӀоттийна Бану ГӀифарах волуш волу цхьа стаг хилла, цхьа зуда а хилла. Царна тӀелетта-кх цхьа стаг Ӏабдуррахьман ибн Ӏуяйна бохуш волу. И эмкалш лачкъо гӀерташ. И Ӏу вийна цара, и эмкалш лелош волу. И стаг вийна цара, цуьнан зуда дӀалаьцна цара. Эмкалш ядийна дӀаяьхьна цара. Дуьххьара и хабар шега хьакхаьчча, хӀара сийлахь волу майра сахьаби вара-кх, Саламат ибн ал-АкваӀ бохуш волу. Иза аравелира, иза, тӀаккха Рабахь бохуш волу, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадалча, ара, тӀаккха Ӏуьйранна азан далале, и хабар шайга хезачу хенахь, эццахь дӀаара иккхира ши. Шаьлта а даьккхина, шен стрела хьаэцна. ТӀаккха ТӀалхьат ибн Ӏубайдиллах цуьнан говран тӀе а хиъна. Саламат ибн АкваӀо элира, эццахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадалче, цуьнан гӀуллакх деш хилла волчу эцу кӀанте, вада дӀа а вай, иштта вай эмкалшна тӀе а левта, уьш дӀаяьхьна алий хаийта аьлла. Иза аьлла, цул тӀаьхьа Салама, АллахӀ реза хуьлийла цунна, иза Мединат агӀор дӀавахара иза. Кхо Мединат агӀор цхьана гу тӀе хьала а ваьлла, мохь туьйхира цо, хӀай Ӏуьйре аьлла. То есть адам самадоккхуш, адаманна цхьа хӀума тӀедеъний хоуьйтуш, мохь туьйхира цо. ТӀаккха и цуьнан мохь дӀакхечира Мединат, эцу шина ломан юккъехь Ӏаш болчу Мединатехь болчу нахе дӀакхечира цуьнан аз. Дала дӀакхачийтира-кх цуьнан аз. Цул тӀаьхьа эцу нахана ша цхьаъ тӀаьхьавахара иза. Ӏуьйре хан ю хӀара, эцу хьаннаш юккъе дӀа чу хахкавелла, шен шаьлта а эцна, шен стрела а эцна, царна тӀаьхьавахара иза, царна геннара дӀа стрелаш детташ. «وأعقر بهم», боху цо. Ша церан говраш тӀе етташ, уьш ша охьаэгайора ша боху. Дитташ дукха дара боху цу хенахь. Цхьаъ шена хьан тӀевеача, ша уьш дитта тӀехьа дӀа а лочӀе, юха цу тӀера хьа а тоӀе, тӀетухура ша боху царна стрела. Цундела шена тӀевогӀуш цхьаъ хьан дуьхьал веача царах, всадниках милла а шена хьан тӀевеача, ша тӀетухий цунна, эмкал елахь, я говр елахь, иза йожайора ша боху. Ша байташ олуш, стихотворном форме иштта олура ша: «أنا ابن الأكوع واليوم يوم الرضع», олий. ТӀаккха ша АкваӀи кӀант ву шуна аьлла. АкваӀи кӀант ву шуна ша, шен майралла царна дӀагойтуш, тӀаккха хӀара де يوم الرضع. Иза хӀаллакьхиларан де ду шуна бохург дара иза. Иза олура цо. Царах цхьана стагана тӀаьхьакхиира ша боху, ша ластийна цунна секха Ӏад тоьхна, и чӀуй баха а бахана цунна когах кхийтира. ТӀаккха цул тӀаьхьа ша дӀатоьхнарг цунна белшах кхийтира боху. Иштта церан говрашах тухуш, царна тӀе тухуш. Вала, бола вуьтуш ца хилла кхо. ХӀара цхьа стаг хилла царна тӀаьхьа а ваьлла, церан доьдайина хьийзаш. Вукхарна хӀокхунна дуьхьал хӀума а далуш ца хилла. Хьан цхьаъ хьан тӀеволавелча хӀокхо дӀа стрела тухий, я говр юьйш, я и царна тӀе тухуш хӀума деш хилла. Я дӀабоьлхучу хенахь тӀаьхьа а юха ша тӀеетташ хилла хӀокхо. Оццул бале ваьллера кхарна. Ваьлла эцу керста нахана хӀара Саламат ибн АкваӀ. Хьаннаш юккъехь хилчий, ша цӀе санна тӀедастора ша боху царна и стрелаш. Уьш цхьана лома юккъе бевлчий, ша лам лакха тӀе хьалаволура боху. Хьала а волий, цу тӀера дӀа чу тӀулгаш лестора ша. Цу тӀера дӀа тӀулгаш лестора ша боху царна. Оццул чӀогӀа доьдайина хилла цо царна. Цхьа а дона вала, вола меттиг ца юьтуш. Вукхарна хӀара бале а ваьлла, шайгахь мел йолу хӀума охьакхуссуш дӀабоьлхуш вуьш. Герз охьакхуссуш, шайн эмкалш юьтуш. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, мел хилла йолу эмкал Ӏаддийтира цара боху шайна тӀехь. Кхин уьш дӀа ца яхьийтина цо, Аллаху акбар. Цхьана стага царна тӀаьхьа а ваьлла, ойла е, мел майралла еза, цхьа стага целый группана тӀаьхьа а ваьлла, уьш лехка а лоьхкуш, хьан тӀе вогӀучу хенахь царна дуьхьало еш, царна лаьмнаш тӀе уьш юкъа бахча цу лам тӀе а волий царна тӀе етташ, мел онда къа ду цо хьоьгуш дерг. Церан карахь мел дерг схьадаьккхира ша боху. ТӀаккха цара-м шайн карара эмкалш Ӏадитина а ца Ӏаш-м, цара шайн хӀуманаш а тӀаьхьа ма йитина. Стрелаш шайн цигахь йолу копьёш охьакхийсина цара, тӀеюхуш хилла йолу хӀуманаш охьакхийсина цара. ТӀаккха ша хӀун дора боху, цара охьа мел кхоьссина йолчу хӀуманна тӀе цхьа знак йора ша. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза а, цуьнан асхьабаш а хьабаьхкичи, царна хаийтархьама и муьлха меттиг ю. ТӀаккха уьш шайн иштта цхьана юккъе а бахана, цхьана лома юккъе а бахана. Цигахь, уьш Ӏачу хенахь шайн Ӏуьйранна хӀума юуш охьахевшина хилла уьш. ХӀокхо ша лекха буьххье хьала а ваьлла, цу тӀера гира ша боху. ДӀахьаьжча иштта гира шена боху догӀуш долу орца, эцу нахана догӀуш орца гира шена боху. Цара элира боху тӀекхаьчча, и мила ву шайна иштта цхьа ган ма гира цигахь аьлчи, цара элира, хӀара Ӏуьйранна дуьйниг тхуна тӀаьхьара ваьлла вац хӀара накъост. Иштта и секха Ӏад кхуссуш, ша ерриг кхуссуш, тхан карахь мел дерг охьакхоьссина, цунах дӀакъаста гӀерташ девдда догӀуш ду тхо аьлла. ТӀаккха эцу тӀебаьхкина болчара элира, нагахь санна и ша цхьаъ валахьара, кхидӀа и шуна тӀаьхьа вогӀур вацара шуна, делахь хаалаш цунна тӀаьхьа йогӀуш тоба юй. И тоба ю шуна, цунна тӀаьхьа догӀуш кхин эскар ду шуна, цундела дӀагӀо аьлла, уьш тӀаккха хьалагӀоттина, дӀабаха буьйлабелира. Царах виъ стаг лам тӀе хӀокхунна дуьхьал аравелира. Ша цаьрга мохь туьйхуш элира: «Ша вевзий шуна?» – аьлла. Цара элира: «Мила ву хьо?» – аьлла. Ас элира: «Со АкваӀи кӀант ву-кх», – аьлла. Мухьаммад юьхь сийлахь йинчу Делора дуй ма бу ас, шу цхьаъ шена тӀевагӀахь, ас стрела тухур ма ду шуна. Шу цхьаъ дӀавадахь, ша тӀаьхьа а кхуьур ма ву шу, шух цхьаъ шена тӀевагӀахьа, цхьаъ дона ша стрела тухаза и кхетий вай шух юха а оьрзур ма вац аьлла. Цо иштта аьлча, уьш кхера а белла, юхабирзина дӀабахара уьш. Ткъа эцу юкъахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, араваьллера шен эскарца. Шен эскарца пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, араваьллера цигахь. Дуьххьара хӀокху Микъдадан хьагина йолу говра, иза Микъдад ибн Ӏамри, Ӏаббад ибн Бишри, цаьршинниг хилла. Юккъехула эскар хьа а даьлла хьакхаьччи, дуьххьара шена гинарг иза Мухриз ибн Надла олуш верг вара боху. Цунна тӀаьхьа веана Къатада а хьавеара, пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, всадник вара иза. Иза Къатадах, Абу Къатадах, всадник посланника, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш хилла цунах, пайхамаре бери олий. ТӀаккха Абу Къатадан тӀаьххье Микъдад ибн Ӏамр хьавеара, и кхоъ хьавеара. Ткъа мушрик нах-м бевдда дӀа ма баханий, кхарна букъ тоьхна. Лам тӀера ваӀа а воьссина, эцу говра дуьрста хьа а лаьцна, ша элира: «ХӀай Ахрам», – аьлла. «Эцу нахах ларлолахь», – аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀекхиалца дӀа ма ходийла царах аьлла. Цул тӀаьхьа Саламага элира цо: «ХӀай Салама, хьо нагахь санна АллахӀаца къематдийне ийман дуьллина валахь, ялсамане, жоьжахати бакъ ю хьайна хууш хьо теш валахь, дӀавахийтахьа ша», – аьлла. «Шений, Делан некъахь дӀакхалхарний юкъа ма хӀоттахьа», – аьлла. ТӀаккха ша эцунна дӀахийцира ша Ахрами, говран дуьрста дӀахийцира ша, иза эцу керста нахана дӀа тӀекхиира иза, тӀекхиъчи, церан хьалхаваьлла хиллачу эцу Ӏабдуррахьман ибн Ӏуяйнас и ши вовшах тасавелира и ши. Эццехь эцу керсти тоьхна говр йожийна кхо, делахь важа кхиъна хӀокхунна, шаьлта тоьхна хӀара вийра цо. ТӀаккха хӀокху Мухьриз ибн Надла эцунна гина хиллера гӀенах ша дуьненан стигала дӀа а елаелла, ша иза дуьненан стигала чу воьдуш гинера цунна. Цул тӀаьхьа дуьненан стигала чуьра ял ворхӀалгӀа стигала тӀе хьалакхаччалца Сидратул Мунтахьа олуш долуш долу дитта тӀе кхаччалц ша дӀавоьдуш гинера цунна гӀенах. ТӀаккха шега аьллера боху гӀенах, хӀара хьан меттиг ю хьуна аьлла. Ткъа Абу Бакаре и гӀан тидайта тӀевахана хилла иза, хӀунда аьлча Абу Бакар уггар чӀогӀа гӀан туьдуш хилла ву пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа. Ткъа Абу Бакарс элира цуьнга: «أبشر بالشهادة», – аьлла. ТӀаккха Делан некъахь шахӀид волуш дӀакхелхар ву хьо, кхаъ бу хьуна аьлла. Цул тӀаьхьа и гӀан гинчул тӀаьхьа цхьа де даьлча, эцу эцу хьуьнхахь хилла долчу гӀазотехь эццехь дӀакхелхира иза. Эццехь дӀакхелхира и сийлахь волу сахьаби. И шен гина долу гӀан доькъуш хуьлуш. Цул тӀаьхьа вукху эцу керстан тӀе Абу Къатада тӀекхиира. Пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, всадник ву бохуш волу Абу Къатада тӀекхиъна, цо тоьхна вийра и кафир. Кафир ве а вийна, цунна тӀе хӀума а тесна, дӀавахара кхидӀа эцу вукху бисинчарна тӀаьхьа вахара Абу Къатада. Ткъа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьан тӀекхаьччи, цуьнан сахьабаша хьан тӀекхечира, царна Ӏуьллуш дакъа йира, тӀаккха наха элира: «Абу Къатада вийна-кх иза», аьлча, Пайхамар элира: «ХӀан-хӀа, Абу Къатада вац иза», аьлла. Делахь Абу Къатада вийнарг ву иза аьлла. Иза аьлла, дӀавахара Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Ӏукаша бин Мухьсин, иза а тӀекхиара, Авбар, цуьнан кӀант, цаьршинна, и шиъ тоьхна вийра цо. Цхьана эмкал тӀехь хиъна Ӏаш хилла шиъ, тоьхна и шиъ а вийра цо. Ткъа Саламато боху, ша ког лазийна хиллачух тера ду цунна, шен когаш царна ида уьдуш, царна тӀаьхьа уьдура ша боху. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шайша чан айелла шайн говраш тӀехь дӀабахча, царна тӀаьхьа уьдуш дӀавахара ша боху. Эвцина шайн хи мала хьагбелла гича, ша вогӀуш гира царна боху. Ша вогӀуш гина, тӀаккха эццехь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан сахьабаша, царна тӀекхиира ша боху эццехь. Керста нах цхьана меттехь севцина хиллера, тоже хи молуш цига севцина. ХӀара царна тӀекхиъна-кх Саламат ибн Аква. Уьш шайн хьагбевлла бохкуш болу. ХӀара вогӀуш ву-кх юха, иштта бале ваьллера кхарна, иза керста нахана Саламат ибн Аква Ӏуьйранна дуьйна кхарна тӀаьхьаваьлла. И ша хӀара цхьаъ ма воцча вайна, хӀара вогӀуш гичи уьш. Хин тӀадам ца молуш дӀабахара уьш цигара боху. Хин тӀадам ца лууш, тӀетаьӀира вукхара эцу меттера сихбевлла дӀабахара уьш боху. Ша цхьанна дӀатоьхна, стрела туьйхира ша боху, хӀа, дӀалаца хӀара ю хьуна аьлла. Акваи кӀант ву хьуна ша, хӀара де хӀаллакьхиларан де ду хьуна олуш. И секхаӀаьдда белш чу кхийтира цунна боху. Цо элира боху: «يا ثكلى أم، أكوع بكرة». ХӀай, нана дӀаяьлла хьо виссарг, Ӏуьйранна дуьйниг Аква ву-кх хьо аьлла. Оцу Ӏуьйранна дуьйниг тхуна гӀело йина тӀаьхьаваьлча дӀаваьлла вац-кх хьо накъост аьлла. Саламато элира: «نعم يا عدو نفسي». ХӀаъ, хӀай хьайн дегӀан мостагӀа, فأتبعته سهما آخر. Тоьхна кхин цхьаъ дӀатуьйхира цо цунна стрела. И ву хьуна ша аьлла. И стрела дӀатӀекхийтира цунна. Цул тӀаьхьа ши говр йита а йитина дӀабахара и нах. И ши говр ялош пайхамарна тӀевеара ша боху. Цул тӀаьхьа Ӏамир хьан тӀекхечира шена боху цигахь. Элира боху: «ХӀай Делан элча, хьайн асхьабашах цхьа 100 стаг харжийтахь шега, эцу нахана дӀа тӀегӀур вара ша царна. Царах цхьаъ а вуьтур ма вац ша вийний бен», аьлла. Пайхамар элира: «أكنت فاعلا ذلك يا سلمة؟ ХӀай Салама, баккъалла и хӀума дийр дара ахь?» аьлла. Ша элира: «ХӀаъ», аьлла. Хьо сийлахь вина волчу Делора дийр дара ша царна и хӀума. Пайхамар велавелира эццехь. Цуьнан кхелаш гучуелира эццехь пайхамар велавелла. Цул тӀаьхьа элира пайхамара: «يا ابن الأكوع، ملكت فأسجح». ТӀаккха: «ХӀай Аква кӀант, ахьа хьан ницкъ кхаьчча хьуна царна тӀехь, Ӏад битахь уьш», аьлла. «إنهم الآن ليقرون في أرض غطفان». Уьш ша хӀинца и керста нах бевдда бахана болуш болу. Уьш ГӀатафан олуш долчу тайпа долчохь цигахь совца а севцина, цара хьошалла деш Ӏаш бу уьш аьлла. Бевдда дӀабахира и нах. СубхьаналлахӀ, эцу нехан майралла хьажахь, ша Аква Ӏуьйранна дуьйна тӀаьхьаваьлла царна стрела детташ, хьаннаш юккъера дӀалохкуш, хьан тӀевеача стрела тухуш, дӀаведдаг ца волуьйтуш, лам юккъе вахча, лам тӀехула хьалаволий, тӀе чу тӀулгаш детташ, царна тӀе тӀулгаш кхуьйсуш, я цигара дӀалохкуш, иштта царна тӀаьхьара волуш ца хилла иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вуьш бисина болу сахьабаш тӀе кхиалца, иштта доьдайина цо. Цул тӀаьхьа хи мала уьш царна гулбелча, ша ида уьдуш царна тӀаьхьа, когаш царна, ида уьдуш царна тӀаьхьа, ша тӀекхаьчча, ша вогӀуш гича, хӀара вогӀуш гича, хӀара вуй хууш, юха дӀабахана уьш. Дуьхьал ваьлларг вокхо тухий вуьйш хилла, я стрела тухий дона, я цунна говр йожош хилла, я и стаг вожош хилла. Иштта кӀордийна бале ваьлла хилла царна и чӀогӀа. Иштта лаьхкина дӀабигна цара и керист нах. Царах вуьйш верг вуьйш, кӀелхьарволу кӀелхьарволуш, амма эмкалш дӀа ца йигна цара, цул совнаха шайгара хӀумаш ваккхуьйш тӀе дӀабахана уьш цигара. Цундела аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «خير فرساننا اليوم أبو قتادة», аьлла. Вай говр тӀехь хилла волу всадникашах тахана уггар гӀолениг иза Абу Къатада вара, «وخير رجالاتنا سلمة». Вай гӀаш тӀом бечарах уггар чӀогӀаниг тахана, уггар диканиг иза Саламат ибн АкваӀ вара аьлла. Цул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шена делира боху шиъ трофех ши дакъа. Всадникан санна а, тӀаккха гӀаш волчун санна а. Говран тӀера шена аьлла, иштта делира шена боху. Цул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Саламат ибн АкваӀ шена, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен эмкал тӀе а хаийна, шена тӀехьа, Мединате хьавеара иза. Мединате чу кхачале, иштта Ӏуьйре хан яра иза, ансаршах цхьа стаг элира, водуш чӀогӀа хьалха волуш вара иза. Цул хьалха стаг волуш а вацара. Цо сих-сиха олура, шеца Мединате чу кхаччалц водуш къовсалой шу цхьа а хьалха мила волу хьожуш. Кхин цхьаммо жоп ца делчий, ша пайхамарна тӀехьа хиъна Ӏаш волу ша элира боху: «ХӀай Делан элча, сан да а, нана а ма хиъна хуьйла хьуна, цуьнца къовсавалийтахь шайн водуш хьалха вала», аьлла. Пайхамар элира: «Хьайна лаахь», аьлла. ТӀаккха ша хӀун дира боху? «فربطت عليه شرفا أو شرفين». Ша цу стаганна жима тӀаьхьа сецира боху. ТӀаьхьа а сеца, цул тӀаьхьа дӀавелира ша боху. И стагана тӀаьхьа а кхиира ша боху, цул хьалха а велира ша Мединате чу кхаччалц. Ткъа кху хьадисехь пайданаш бу вайна, уггар хьалха Саламат ибн АкваӀ, цуьнан майралла, Абу Къатада, цуьнан майралла, тӀаккха иштта цигахь кхелхина волу сахьаби, цуьнан майралла. Цхьа стаг вайла, целый эскаран тӀаьхьа а ваьлла, лелаш. Мел майралла езаш хӀума хилла иза. Церан тӀаман говзалла гойту вайна цигахь. Иштта къовсавала мегаш хилар гойту вайна водуш, гӀаш водуша къовсавала мегаш хилар. Уьш хӀунда къийсалуш хилла, цара хӀунда деш хилла иза? ТӀаман тӀехь чӀагӀлуш, Делан некъахьа шаьш онда хилийта, чӀогӀа хилийта. Цара хьалаьцна хилла йолуш йолу и зуда, вай элира кхин и зуда йийсар йина аьлла. И цунна ницкъ кхаьчна хиллера кӀелхьаръяла. КӀелхьаръяла ницкъ кхаьчнера цунна. Цо хӀун динера, хӀара муьлхха эмкална тӀеяхча, цу эмкало гӀовгӀа цхьа гӀовгӀа а яй, дӀайоьдуш хиллера цу эмкалх, тӀеха а ца юьтуш. Пайхамаре эмкал йиссалц. Цу эмкална тӀехиъна иза Ӏадба олуш йолу. Цунна тӀехиъна Мединате а ву хьа а ерзийна, цу тӀехь хьайогӀуш йолуш, Дала кӀелхьаръяьккхина иза цунах, эцу нахах. ТӀаккха цо аьлла хилла-кх: «Нагахь санна ша АллахӀа кӀелхьаръяккхахь, ша хӀара эмкал юьйр ма ю», аьлла. То есть АллахӀан герга йоьдуш урс хьокхур ду ша цунна аьлла. Нахана и зуда гира эмкал тӀехь хьайогӀуш, пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, эмкал яра иза Ӏадба олуш йолу. Цо элира ша, абеттелла, АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша кӀелхьаръяккхахь цунна, хӀора эмкал урс хьокхуш юьйр ма ю ша аьлла. Пайхамар элира и хабар шега хьакхаьчча: «سبحان الله، بئس ما جزتها». ЦӀена ву-кх АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Ма вон бекхам бу зудчо эцу эмкална беш берг тӀаккха. Кхечу хьадисехь аьлла: «بئس ما جزيتها», аьлла. Ма вон бекхам бу ахь цунна беш берг аьлла. То есть хьо цо кӀелхьаръяьккхина, и Дала бахьана дина, хьо цу тӀехь хьаеача, кхин эмкалш хьо тӀехоуьйтуш йоцучу хенахь, иштта бекхам бийр бара ахь цунна аьлла. Цул тӀаьхьа элира пайхамар: «لا وفاء لنذر في معصية الله». АллахӀан Ӏеса хиларгахь ахь обет йича, иза чекхйоккхуш яц. «ولا فيما لا يملك ابن آدم». Иштта шен долахь йоцу хӀуманна а, цо назр йичи, обет елчи, чӀагӀо йичи, иза чекхйоккхуш яц. Хьан эмкал яц иза, ахь муха йо нехан эмкал? Пайхамаре эмкал ахь муха йо, хьо кӀелхьаръяьллера олий. ТӀаккха цундела пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьайба а тӀехь, субхьаналлахӀ, цо хьайна дика дича, цунна дуьхьал дика хила баккха. Ма вон бекхам бу ахь цунна беш берг боху, цо тӀе а хиъна хьаеана хьо, тӀаккха йуьйш бекхам бу ахь цунна беш берг аьлла. ТӀаккха цундела иштта фикъхӀангахь долу масъалат билгалдолу вайна, хьан долахь йоцу хӀума, масалан, суна Дала дарба дехь, хьенех динчун говр юьйр ю-кх ас аьлла. Ахьа обет елчи, ахьа чӀагӀо йичи, иза кхочуш хуьлуш яц. ХӀунда аьлча хьан долахь йоцу хӀума хьан е бакъо яц. Ткъа цу тӀехь кхаьчам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.